parle souvent des blessures visibles, mais y a des violences qui détruisent un homme en silence, celles qui laissent le corps intact et l'âme en miettes. Je t'ai donné ma confiance, mon nom, mes années, pensant construire un foyer, pas une guerre préméditée. Au début y avait l'amour, ou du moins son reflet. Puis ton regard est devenu froid comme un arrêt. T'as appris mes faiblesses pour mieux les utiliser. Chaque mot devenait une menace déguisée. Tu savais exactement où frapper sans laisser de traces. Faire saigner un homme sans jamais lever la main en face. Devant les autres t'étais calme, douce et respectable. Moi j'étais l'accusé parfait, l'homme instable. T'as retourné les proches avec patience et méthode, détruisant ma parole phrase après phrase, épisode après épisode. Puis y a eu les enfants, le silence dans leurs yeux quand je venais les chercher, comme si aimer leur père devenait une faute à cacher. Ça c'est une douleur qu'aucun tribunal ne mesure. Voir son propre enfant douter de ton amour, c'est une torture. J'ai connu les nuits seules dans un appartement vide, à regarder le plafond en cherchant une issue. L'impression d'être déjà condamné sans procès, parce qu'un homme qui souffre, personne veut vraiment l'écouter. J'ai porté ma douleur comme on porte une croix, en silence parce qu'ici un homme n'a pas le droit. Pas le droit de tomber, pas le droit d'avouer que certains mots peuvent suffire à détruire une vie entière. Tu voulais me voir brisé, effacé, sans lumière, mais même au fond du gouffre il restait une dernière braise. Et c'est elle qui m'a gardé vivant dans l'obscurité, quand tout en moi criait d'abandonner. Les accusations pleuvaient sans preuve ni limite, et plus j'essayais de parler, plus je devenais le coupable idéal du récit. T'as transformé notre histoire en champ de ruines, où chaque souvenir heureux finissait assassiné par la haine. J'ai perdu du temps, de l'argent, des repères, mais le pire reste ce vide laissé par mes enfants et leur absence. Les anniversaires ratés, les regards devenus méfiants, comme si l'amour d'un père pouvait disparaître avec le temps. J'ai touché le fond au point de plus reconnaître mon visage, fatigué de me battre contre une image fabriquée. Puis un matin j'ai compris une chose essentielle: je pouvais survivre sans toi, mais pas sans dignité. Alors j'ai arrêté de courir après ta validation. J'ai reconstruit ma vie loin du poison et des humiliations. Chaque cicatrice est devenue une preuve de résistance. Chaque chute m'a appris la valeur du silence. Je ne veux plus d'un amour basé sur le pouvoir, ni d'une relation où il faut souffrir pour exister. Aimer quelqu'un, ce n'est pas le dominer, c'est marcher ensemble contre ce que la vie impose. Un jour je rencontrerai une femme différente, une femme capable d'écouter sans chercher à détruire. Quelqu'un qui comprendra qu'un couple n'est pas une guerre, mais deux êtres qui se soutiennent quand le monde devient lourd. Avec elle il n'y aura ni manipulation ni peur, pas de compétition d'ego, pas de violence cachée derrière les mots. Seulement du respect, de la confiance et du courage, celui qu'il faut pour traverser une vie à deux. Et pour cette femme-là, oui, je serai prêt à tout, parce qu'après avoir connu la destruction, on comprend la valeur d'une présence sincère, d'une main tendue quand tout s'écroule autour de soi. Tu pensais détruire définitivement dans l'homme que j'étais, mais la souffrance m'a appris à me relever autrement, plus lucide, plus fort, et surtout incapable désormais de confondre l'amour avec la peur. Certaines blessures ne se voient pas, mais elles existent. Et survivre à ce genre de violence, c'est déjà une victoire. C'est déjà une victoire.